Wadidaw, coba lihat teman-teman. Di sini banyak sekali ya tumpukan mainan-mainan berlumpur teman-teman. Wow, ayo kita lihat ya teman-teman. Widih, coba lihat teman-teman. Mainannya berlumpur sekali ya. Wow, gimana kalau kita akan membersihkannya ya teman-teman? Sebelum kita bersihkan, ayo kita kumpulkan dulu ya. Wow, let's go. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Widih, berlumpur sekali teman-teman mainannya. Wow, di sini sudah ada keranjangnya. Ayo kita masukkan satu persatu ya. Let's go. Wow, berlumpur sekali ya teman-teman. Widih, sebentar lagi kita akan membersihkannya. Wow, keren sekali ya mainannya. Widih, sepertinya di sini ada pesawat teman-teman. Wow, keren. Ayo kita kumpulkan dulu. Widih, mantap betul. Wow, keren. Wadidaw. Wow, coba lihat ini teman-teman. Ini besar sekali ya mainannya. Wow. Ayo kita kumpulkan dulu ya. Widih, keren. Wow, mantap sekali teman-teman. Widih. Wih, mantap. Wow, ada yang panjang juga ya teman-teman. Widih, keren sekali. Mantap sekali teman-teman. Wow, yang besar juga ada ya. Widih, mantap. Wow. Wow, coba lihat teman-teman, mainannya telah habis ya. Wow, telah kita kumpulkan semua. Sekarang ayo kita cari air bersihnya teman-teman. Let's go. Coba lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersihnya ya. Widih, dan ini mainan yang telah kita kumpulkan tadi ya teman-teman. Ayo kita bersihkan. Let's go. Wah, kira-kira ini mainan apa ya? Wow, coba lihat teman-teman. Ternyata di sini ada mobil balap. Wow, warna kuning teman-teman. Mantap sekali. Ayo kita bersihkan lagi ya. Wow, coba lihat teman-teman. Di sini ada truk trailer. Wow, keren. Widih, lihat teman-teman. Ini yang besar tadi ya. Ayo kita bersihkan. Kira-kira ini mainan apa ya? Wow. Wow, coba lihat teman-teman. Ternyata di sini ada mainan karakter Hulk. Wow, keren. Keren sekali teman-teman. Wih, ayo kita bersihkan lagi. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil ambulan. Widih, gokil. Wow, yang besar ini ya. Ayo kita bersihkan teman-teman. Wow. Wadidaw, coba lihat teman-teman. Di sini ada bus telolet. Wow, keren sekali. Ayo kita bersihkan lagi. Wow, lihat teman-teman, ada kereta api. Wow, gokil. Widih, wow, ada mainan karakter lagi ya teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wow, ada karakter Spider-Man. Soon we will find out. Wih, gokil, mantap ya. Wow, keren.
Wadidaw, coba lihat teman-teman. Di sini ada truk molen. Wih, keren sekali. Ayo kita bersihkan lagi. Wadidaw, ada mobil peluncur roket. Wih, mantap sekali teman-teman. Wow. Wow, coba lihat teman-teman. Di sini ada truk pasir. Wadidaw, keren ya. Wih, mantap sekali. Wow, ada helikopter. Wow, warna merah. Keren. Wih, keren sekali teman-teman. Wow. Kira-kira ini mainan apa ya? Ayo kita bersihkan. Widih, coba lihat teman-teman. Di sini ada truk tangki. Wow, so beautiful. Widih. Wih, ada truk pengangkut sampah. Wow, gokil sekali teman-teman. Widih. Wow. Ayo kita bersihkan yang ini ya. Wih. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada ekskavator. Wow, keren. Ada mobil truk pemadam. Wih, keren sekali teman-teman. Wow. Wow, coba lihat teman-teman, mainannya telah bersih. Di sini ada mobil forklift. Wow, keren sekali ya. Widih. Wih, ada kapaktor. Wadidaw, keren sekali. Widih. Wow, coba lihat teman-teman, mainannya telah habis. Telah kita kumpulkan dan bersihkan semua ya. Jika teman-teman suka dengan video ini, jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya channel ini supaya tidak ketinggalan video selanjutnya. Bye bye teman-teman, sampai jumpa besok. Dadah.